Televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson, 19 di april. Ami ta Ivo Yanes. I ami ta Andrew Vrolijk i nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, Gobierno di Aruba semper a pone innovacion central den maneho y awor innovacion ta wordo carga door di tur ministerio. Ademas, E proyekto di Port City ta bai enfoká riba mehorashon di produkto turístiko general di Aruba, spesialmente nos turismo krusero. Tambe e wounan ta riba Eagle Beach, kaminda tortuganan driekil ta poniendo nan neishinan. Jan Terlouw a tira un bista na e evento úniko aki. Ademas, Garrison ta pone un ambiente úniko riba wiel, introdusiendo e bus di fiesta yamá Road Jam Party Bus. I den internashonal, 29 persona na China a pèrdè nan bida despues di un kandela grandi na un hospital. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe awe riba invitashon di presidente di Komishon di Parlamento ku ta enkargá ku Siensia, Teknologia i Inovashon, Promé Minister Evelyn Wever-Croes tabata presente pa duna informashon riba e vishon di inovashon di gobièrnu. Prome Minister a presentá huntu ku señora Indra Zaandam, direktora di Directie voor Innovatie, ku ta esun ku ta enkargá ku e maneho di inovashon di gobièrnu. Tambe señora Zaandam ta enkargá ku e proyekto importante di e-government i ku e kambionan ku mester bin den kuadro di e landspakketten. Awe riba invitashon di presidente di e Komishon di Parlamento ku ta enkargá ku Siensia, Teknologia i Inovashon, mi a bin pa duna informashon riba e vishon di inovashon di gobièrnu. Tambe mi a bin ku señora Indra Zandam ku ta e direktora nobo di Directie voor Innovatie, ta esun enkargá ku e maneho di inovashon di gobièrnu, ta enkargá tambe ku e proyekto di e-government, proyekto hopi importante, i naturalmente ta enkargá tambe ku e kambionan ku mester bin den kuadro di e landspakketnan. Awe nos a splika kiko ta e vishon. E vishon ta pa nos akinan na Aruba realisá ku nos no por solushoná e mesun problemanan ku e mesun solushonnan, pasobra bo no ta solushoné. Pa bo por solushoná bo problemanan bo mester bin ku solushonnan nobo, inovativo, diferente. Inovashon no ta solamente digitalisashon òf outomatisashon, e ta tambe kualkier otro manera pa bo solushoná algu ku ta na un forma nobo. I esei pa nos gobièrnu ta hopi importante. I mi ta hopi kontentu di mira ku tur minister den tur ministerio tin hopi proyekto di inovashon awor aki. Esei ta tin intenshon na komienso di Gabinete Wever-Croes uno, ora ku nos a pone inovashon sentral den nos maneho. I awor aki nan ya kaba e ta wòrdu kargá dor di tur tur otro minister. E tabata un bon presentashon awe, e hopi informashon ku nos a kompartí ku Parlamento. Nos a indiká tambe ku nos ta den kontienda pa haya 13 miyon euro di Hulanda Pa nos proyekto di e-government, nos a inskribí pa e proyekto aki un dos aña pasá-ne. Nan a aprobá e proyekto den promé instansia, nos a pasa pa e siguiente fase, nos a duna tur informashon i awor pronto nos lo tende si nos ta haya e fondo aki i si nos hay'é nos ta hay'é entrante otro aña i asina nos por ehekutá nos proyekto di e-government hopi mas lihé. Kiko ta e-government? E-government ta e proyekto pa digitalisá e prosesonan di gobièrnu. Pa abo komo siudadano ora bo mester un dokumento, bo no mester bai diferente kaminda pa bo hay'é. Por ta via computer mes of na un bali ya caba bo ta haya tur loke bo tin mester. Esey nos ke logra pa haci e procesonan den gobierno mas eficiente, mas transparente y duna miho servicio na comunidad. Nos ta aprecia cu Parlamento tin interes den e ta tin tanto interes den e topico aki, nos a hopi pregunta di Parlamento y e siguiente biaha nos ta bay bin den e comision aki, e ora mi ta bin hunto cu Futura pa nos splica di tur e proyectonan di innovacion cu nos a bin ta ehecuta desde 2017 cu nos a drenta den gobierno. Prome Minister durante un discurso a splica tocante impacto cu e pandemia tabata tin riba economia di pais Aruba y e pasonan cu gobierno mester a tuma e tempo ey pa salvaguardia bida di esnan severamente afecta. Prome Minister tambe indica cu actualmente pais Aruba ta den recuperacion y cu inversionnan den proyectonan manera Port City ta di gran beneficio p'e economia dje pais. On behalf of the government of Aruba, I thank you, the business community, for the interest shown in this project and in development of Aruba. From the bottom of my heart, I express the wish and my hope that this interest is converted into a well thought out investment opportunity. Despues di e pandemia, Aruba ta den recuperacion. E meta di Gobierno di Aruba ta pa crea progreso y bienestar pa cada ciudadano di nos pais. Y pa logra esaki, nos mester desaroya nos economia. Y p'esey e proyecto aki ta asina importante. E ta bay desaroya nos economia, e ta crea oportunidadnan economico nobo, e ta crea cupo di empleo. E ta crea un generacion di divisas y tur esaki ta locual cu nos tin mester pa Aruba caba di fortifica. Mi ta felicita Minister Dangui Oduber y henter ekipo di apa cu ta haci esaki posibel y mi ta gradici tur e stakeholders, tur nos comunidad di Aruba, especialmente e comunidad comercial pa e interes mustra den e proyecto aki. Hunto nos ta logra cosnan grandi pa Aruba. Djamarsa tardi, Minister di Turismo y Salud Publico a presenta e proyecto di Port City na tur e instancianan financiero di Aruba. Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes tambe tabata presente conhuntamente cu demas coleganan Minister Xiomara Maduro y Andy Croes. E proyecto di Port City ta bay enfoca riba mehoracion di e producto turistico general di Aruba, specialmente nos turismo crucero. Creando asina un experiencia nobo pa nos bishitantenan como tambe nos localnan. Ports Authority a tene un business event caminda oficialmente a presenta e proyecto di Port City na lendersnan y tambe comercio y tambe diferente companianan. E tabata un bunita evento caminda a presenta e concepto di e Port City, a presenta kico e proyecto aki por nifica pa nos economia, pa oportunidadnan pa crea cuponan di trabou, pa e e impacto economico cu e proyecto di Port City tin y tambe naturalmente e entradanan cu e por genera pa pais Aruba. Durante e presentacion tambe nos a duna e a comparti informacion di kico ta e inversion di e proyecto aki. Ta bay ta un inversion di sector priva di casi 500 miyon dollar, ta e proyecto di infrastructura di mas grandi di historia di pais Aruba. Na su turno, Aruba Ports Authority ta bay inverti casi 80 miyon dollar den creacion di espacionan publico, parkeo, parkenan recreacional, crea un boardwalk pa conecta e cruise terminal cu Bushiri Beach. Nos ta bay drecha Bushiri Beach, e ta bay bira un proyecto unico caminda nos ta bay desaroya y crea un experiencia nobo pa turistanan super afluente. Nos ta bay desaroya conforme e vision cu nos ta hibando di Ministerio di Turismo, boutique hotels cu ta dirigi pa busca e turista di mas afluente cu tin, boutique hotels cu Aruba no tin hopi na e momentonan aki y conforme e maneho y vision cu nos tin, nos ta bay haci uso di oportunidad pa bin cu e desaroyo distinto, diferente riba Port City. Nos ta considera e proyecto aki uno sumamente bunita cu un impacto grandi pa Aruba su economia, pa entradanan di gobierno di Aruba. Ta un proyecto cu nos a bin ta planeando sigur desde mi prome termino caba di gobernacion. Na momento cu nos a drenta den gobierno na aña 2017, ya caba tur e conversacionnan a tuma lugar teniendo cuenta tambe cu e maneho y vision cu nos ta hibando riba sostenibilidad di turismo, di haci inversionnan, percura pa keda focus riba diversificacion. E proyecto di Port City ta fit den e maneho y vision cu nos ta hibando. Sigur nos kier a gradici tur mi coleganan den Conseho di Minister pa duna sosten na e bunita proyecto aki, gradici Aruba Ports Authority tambe pa e cooperacion brinda pa nos por a yega asina leu cu nos ta un stap mas cerca pa cuminsa e proceso di e destaho publico cu lo mester bay tuma lugar pa gun geef uit e prome percelanan. E intencion ta pa e aña aki ainda e pre-registration tuma lugar pa despues un comision bay evalua cua ta e gruponan cu ta bin na remarke pa haya e desaroyo aki y despues e mesun comision aki cu ta consisti di diferente departamentonan di gobierno, Aruba Ports Authority, Aruba Tourism Authority, pa asina nan bay duna conseho na Aruba Ports Authority cua ta e miho desaroyador pa cuminsa cu e desaroyo. Segun e planificacion cu nos tin, e intencion ta pa otro aña mas tarda nos pone e prome piedra y nos ta spera cu nos por cuminsa cu esaki tambe pa realisa un otro bunita proyecto pa gobierno di Aruba y sigur pa pais Aruba cu lo bay crea oportunidadnan nobo pa nos pais. Djamars atari, Minister di Turismo y Salud Publico, señor Dangui Oduber, a reuni cu director di IMSAN, Dòkter Reinherk, y e presidente di Hunta di Supervision di IMSAN, Igmar Reyes, encuanto e entrega di e cuenta anual di IMSAN aña 2022. Un biaha mas, IMSAN ta haci entrega di nan cuenta anual dentro di e tempo stipula. Actualmente, IMSAN tin 268 trahador den servicio fiho, contrario cu aña 2021 caminda tabata tin un deficit den e cuenta anual. Aña 2022, IMSAN a logra yega na un cuenta anual neutral, pero dunando mucho mas servicio. Den aña 2022, IMSAN a duna 1500 servisio médiko mas den komparashon ku aña 2021. Awe IMSAM a presenta su cuentanan anual di aña 2022. Señor Reinhard como director di IMSAM y tambe señor Reyes como voorzitter di e Raad van Toezicht a presenta e resultadonan di aña 2022. Nos tin cu bisa cu nos ta satisfecho cu IMSAM un biaha mas a cumpli cu e ciclo pa presenta e cuentanan anual na tempo. Durante e aña 2022 tambe varios inversion a wordo haci Dor di AZV na IMSAM por medio di e lump sum asina nan a cumpra bay financia dos ambulans nobo cu si tur cos ta bon ta ta yega Aruba den luna di september pa bira operacional. Tambe nos a añadi ocho stoel nobo pa pashentnan di dialyse. Na e mes momento nos ta haciendo varios inversion na IMSAM semper nos a kere den e vision di IMSAM pa keda haci inversionnan necesario pa mehora calidad di cuido. E servisio, na manera ta konosí IMSAM ta bezig tambe ku su JCI accreditation i den luna di yüni ta bai ta un momento krusial kaminda e kontrolnan ta bin wòrdu hasí pa wak si nan ta pasa pa haya e akreditashon aki. IMSAM lo bira un di e promé institutonan den henter Karibe pa haya e JCI accreditation i una bes IMSAM haya esaki sigur nos ta bai sigui pa eksplorá turismo médiko kual IMSAM ta hasiendo kaba. Nos ta tratando vários pashènt den e regio di Boneiru, Kòrsou i tambe Sint Maarten. Nos ta mira esakinan bèk tambe reflehá den e kuentanan anual. Ke men all in all nos ta sumamente satisfecho ku e resultado i nos kier a gradisí e Raad van Toezicht i tambe direktor señor Reiner pa e ekselente trabou ku ta wòrdu hasí pa mehorá kalidat di kuido i servisio na Aruba. Awe ta un dia memorabel atrobe pa IMSAM. Nos ta hopi orguyoso ku Pa e di ocho biaha kaba, promé ku ein aprel nos tin un jaarrekening di accountantsbureau, accountantskantoor, goedgekeurd pa entregá na Minister di Turismo i Salubridat Públiko, na señor Dangui Oduber. Nos ta hopi orguyoso ku nos a kabi di entreg'é i ku nos por bin ku e bon notisia ku e resultado finansiero di e aña aki ta mustra ku nos a keda budgetneutral, ke men ku apesar ku tur e inflashon, ku tur e gastunan ku ta subi, ku e redukshon di e 5.5 prosènt, nos a zòrg ku nos ta duna lo máksimo di servisio pa e pashèntnan sin ku nos ta bai den saldo negativo, pasobra nos tin un fiansa grandi na banko partikulier ku nos mester kumpli ku nan. I nos a logra atrobe i mi ta agradesí mi Raad van Toezicht den nòmber di nos chairman Igmar Reyes i mi ta agradesí masha hopi mes tur e otro miembronan di IMSAM ku a traha riba dje, spesialmente e departamento finansiero i e departamento legal. Nos ta gradisí Señor Dangui Oduber i nos ta gradisí tambe Señor Edwin Jacob di AZC pa tur e sosten ku nos a haña durante e aña pasá i nos ta spera ku e aña aki ku tur kos ta mehorando na Aruba, turismo ta bayendo dilanti, ekonomia ta bayendo dilanti, ku nos ta spera ku nos ta haña ampliashon di e fondonan pa yuda nos pashèntnan, pa yuda nos pueblo di Aruba. Masha masha danki i ban spera te otro aña atrobe. Ora nos bolbe atakenan sibernétiko, krímen sibernétiko i seguridat sibernétiko tabata e temanan prinsipal di e konferensia di cyber security. Tambe tin un sitio spesial pa pertenensianan konfiská den e struktura nobo di Organisashon Polisial di Aruba. Nos ta bèk mesora. RBC will soon be celebrating 115 years in the Caribbean. Inspiring us to continue to look forward for better ways to support you. So we're making changes to serve you the best we can. And continue to listen to your needs. We want to be clear. That we will continue to strive for better. To look forward to you being our customers, community, partners and employees. Working together as our parents and even our grandparents did. A chain of islands with a common horizon. RBC, committed and invested in the region now and into the future. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid. Mas data, mas data ku postpaid. Mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Creando conexion. Den kuadro di restrukturashon di entre otro wardanan di polis, proyektonan pa ubiká diferente departamentonan di hustisia pa un lugá sentral, Ministerio di Hustisia bou enkargo di Minister Rocco Chong a zòrg pa henter e struktura keda bon reglá. Awe reuní ku Kuerpo Polisial di Aruba, Ministerio Públiko i Gemeenschappelijk Hof van Justitie pa trata diferente tema, entre otro pertenensianan ku ta keda konfiská. E ta asina ku nos kier bai adaptá e diferente prosesonan aki pa diferente motibu pa mitigá e riesgonan i obviamente perkurá tambe ku pais Aruba den e kaso aki no ta haña asina hopi claims i konsekuentemente tambe perkurá pa asina fortifiká e konfiansa ku tin den ful hustisia en general. Pa nos logra esaki tin un komishon ku ta bezig ta wak tur e prosesonan, pero tambe lo tin diferente invershonnan ta bai tuma lugá den e parti di outomatisashon, pero di otro banda tambe parti infrastruktural. E proyekto di Exco-Demsa pa promé bes pais Aruba lo ta bai tin un beslaghuis, un departamento dediká solamente pa salvaguardiá ku tur prosesonan ora ta trata pertenensianan ku ta wòrdu konfiská, ta kana tambe segun sierto prosesonan i pa promé bes nos ta bai sentralisá esaki. Pa nos por logra esaki mester introdusí diferente prosesonan nobo, e parti di outomatisashon ta hopi importante, pero tambe e parti di seguridat. I esaki ta e momento oportuno mirando tambe ku Kuerpo Polisial ta medio den un reorganisacion y den e structura di cuerpo policial lo tene cuenta tambe cu e aspecto aki. Un presentacion sumamente importante caminda e comision cu ta consisti di miembronan di Corte Comun, miembronan di Cuerpo Policial y Ministerio Publico a trece tur nan hallazgonan padilanti y nos a planifica mesora tambe con E proseso aki lo sigui wòrdu enkaminá pa na final di binti 24, ora e proyekto di Exco-Dems a keda kla, e beslaghuis tambe por konta ku trahadónan dediká na esaki, prosesonan ku ta kumpli ku tur e rekisitonan ku a wòrdu trisí padilanti. Despues di anunsio di Ryson Santos do Nascimento ku ta bandoná partido avp, awor su persona mester kuminsá kana e kaminda pa bira un parlamentario independiente. Presidente di Parlamento Edgar Vrolijk ta indica kico ta e proceduranan cu Parlamentario Santos do Nascimento mester haci y cua ta e beneficionan cu su persona lo perde, como tambe fraccion di avp, cu awor lo ta representa pa seis parlamentario den Parlamento di Aruba. Ta cuminsa cu un peticion na Griffier, unda ta e parlamentario aki ta indica cu e ta bira independiente. Una bes cu esaki drenta e proceso ta cuminsa encamina, uno, nos tin cu tuma contacto cu Finanzas, pasobra e el a drenta komo frakshon di avp, den dado kaso kinan e no ta miembro di frakshon avp mas, nan ta konsisti di shete hende, awor nan ta bira seis, esei ke men ku bo tin un stichting ku ta wòrdu hefit ku plaka di di finansa, dus esei tambe ta bai baha. Pasobra e no ta miembro mas, e kantidat di plaka ta baha i e plaka ku ta ta korespondé pa studio tambe etcetera, kosnan ku e por hasi tambe ta para kompletamente. I naturalmente e persona aki, señor Ryson Nascimento spesifikamente, den parlamento nos no ta rekonosé komo un frakshon, esei ke men e plaka ku tabata bai pa e stichting no ta bai pa e stichting mas i no ta bai p'e tampoko. Esei ke men e no ta haya nada, solamente asistensia kinan hurídiko i naturalmente e por ta miembro di cha, e por ta miembro di. Tur comisionnan, pero te einan su rol ta yega. E lo tin cu dicidi unda e ta sinta. Si e dicidi di sostene gobierno como parlamentario independiente, e tin cu bay n'e banda di gobierno. Si e dicidi di keda como oposicion, e tin un busca un asiento, si e ta keda sinta einan, of ta bin sinta banda di señor Manzur, of banda di señor Agon, e ta dicidi unda e ta sinta, of mas den skina pariba. Ke men e ta dicidi unda ta sinta den e parti oposicion e momento. E fraccion di avp ta bira consisti di seis miembro. E consecuencia ta pa nan mes. Nan ta perde un asiento. Nan ta pèrdè e feeding tambe pa lokual ku ta e fractie ondersteuning ta bira ménos ke men tur eseinan ta bai pasa ku nan i i ku por tin konsekuensia finansiero pasobra bia bo ta mará kaba na sierto bedragnan ku bo ta paga bo fractie ondersteuningnan por ta ta nèt nèt kaba i awor aki nan e ta redusí bo ta haya bo ku bo kisas nan lo lo tin ku tuma akshon tambe pa asina ei mantené nan mes na e e bedrag ku nan lo haya. I den otro notisia e aserkamentu lo ta pa antisipá, wanta un gòlpi, rekuperá i adaptá na atakenan sibernétiko. Esei ta un di e mensahenan ku a sali for di e konferensia The Future of Cyber Security. Esaki djamars último. Aaron Antersijn di Archun Holding a organisá e evento. Diferente orador a papia, manera Robert Candelaria di ACES Dutch Caribbean, e komunidat global representando aspektonan di seguridat pa diferente sektor. Tambe e punto di bista i preokupashon di Yuri Nicolaas di e Servisio di Seguridat Nashonal di Aruba, nos propio guru den seguridat sibernetiko Paul Elens. Ademas di nan kontribushon valioso e antenshon tabata ta pa e eksperto i hacker amistoso Karen Elazari. El a papia for di e perspektiva di un hacker. E pensamentu ta pa hustamente usa e propio hackernan pa krea un sistema inmunológiko digital kontra atakenan sibernétiko. Esun mas popular ta keda ekstorshon lukrativo via ransomware. Karen Elazari a atmití ku mundu ta den un krísis di atake sibernétiko. Kisas hopi ainda ta konservativo pa brasa e kultura di hackernan, pero esaki por ta un úniko opshon válido. Aunke Karen ta un hacker, su entrenamentu militar na Israel a krea un kompas moral serka su persona. Awe ta un dje soldatnan den e bataya kontra krimen sibernétiko i loke el a kalifiká komo inovadornan maligno. Keda pendiente pa un entrevista ku Karen Elazari riba kon lo por regulá e panorama sibernétiko den forma sostenibel. E televidente asina nos bolbe Stichting Rancho ta kla pa presenta un simposio riba e prome fase di e celebracion di doshen aña di Oranjestad. I tambe subi e bus di fiesta mas alegre i mas nobo riba e camindanan di Aruba, e Road Jam Party Bus. Nos ta bek cu mas informe. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Di 12 aña pa 17 aña Usa bo cuenta pa bo tap tip swipe y paga online Maneha bo placa for di trempan, check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account, bo placa, bo libertad. On the street they look chic, feeling très magnifique. Skechers, I'm obsessed. Literally, I'm obsessed. In my Skechers, I'm obsessed. Skechers Uno. Tortuganan Drikil ta usa beachnan di Aruba pa hasi nan neishinan. Nos kolega Yanta Liu tin un bista kompleto riba e tortuganan aki, kon nan ta kisa e lugar kaminda ta pone e webonan te ku nasementu di e baby. Lo konsentrá riba e peligernan ku e tipo di tortuganan aki ta enfrentá i kiko mester hasi si wak kualkier turtuga riba kanto. Yentel, adelante. Bon nochi televidentenan. Today we are filming at Eagle Beach, but no, we're not doing a story about the beach. We are getting the real story behind these barricades. It is officially leatherback turtle hatching season, and what should you know about it in order to protect them? While on the beach, be on the lookout during the months of March through July in Aruba because there could be a leatherback sea turtle sighting on shore. Sea turtle mamas will come on the beach during these months to lay her nest. Once she does what she needs to do in the sand, the incubation period is 2 months. Then you could potentially see baby turtles hatching and making their way into the ocean to begin their life. After the last nest, it is possible to see activity all the way into September for the leatherbacks. This is, of course, a beautiful cycle of life. There is so much we can learn about these magical reptiles, and there is so much we can do as members of the community to protect and even help the species before, during, and after the hatching season. We spoke with Edith, who is the president of the only turtle foundation on the island, to get to know the leatherbacks a bit more. Well, the turtles are going down in number all over the world, not just here on Aruba. And they have their function in our ocean. They are so important. They are also very charismatic animals, but they also have their function. For example, this leatherback, they don't live here in the Caribbean. They live in the Atlantic Ocean because they feed on very, very big jellyfish. And they don't find them here in the Caribbean. And if they don't eat them, we have a lot more jellyfish, and jellyfish eat plankton, and so everything is connected. If we don't have plankton anymore, we don't have fishes and anything. So sea turtles really play a very important role in our ecosystem, and they exist for more than 100 million years. And I don't want humanity to make an end of this. With what Edith said, the success rate for the hatching season is all the more important. Laura has been a volunteer with the Tortuga Foundation since 2017. She explains some of the threats and what to do and not do if you come across a laying mother or the moment the eggs hatch. For the laying mothers, it's always important to keep the beaches as dark as possible. This includes all artificial lights from buildings, from car lights, but also from our flashlights or on our phones. If a turtle is going to come up and she wants to lay a nest, if she sees a lot of light, she can get scared and go back into the ocean. The opposite is for hatchlings. They will be attracted to the light, which we don't want. We don't want them to go on the streets. Another point is not driving on the beach. It still happens a lot. On this side, we mark the nests very well, very obvious, but on other more wild beaches, we mark it with driftwood. So it is often that we've had tracks right next to the nest, which could affect also the hatchlings and the nest itself. The turtles will try a few times to come on shore to lay her eggs, but if she feels too threatened or stressed by elements such as artificial lights, then she will unfortunately drop her eggs into the ocean. So be mindful and do your part when you are on any beach during the leatherback season. The footage we are showing you right now are all recorded during the daytime, which is actually very rare. It is much more likely for the leatherbacks to come ashore in the nighttime and for the hatching to take place at night as well. So the threats of artificial lights that Laura mentioned are very important to note. Laura gives us a play-by-play look into the mother hatching her eggs, which can be up to a 2-hour process on shore. So usually when she comes up on land, if she feels comfortable, she will hopefully go up quite high, as you can see here, because if she goes too close to the shore, then there's also a risk of flooding the nest. So she will look for a place where she feels comfortable and safe to lay it, and then she will start burying her own body, which is what we call a body pit. And then with her hind fins, she's going to scoop sand and then scoop with the other sand, and that's called the chamber, until she can't reach, until nothing more comes up. And then she's going to lay her eggs, and afterwards she's going to start covering with her hind fins. One of the most fascinating things the volunteers told me about the hatching period is that Aruba's natural element can impact the number of males and females baby sea turtles being born into the earth. When the turtle female lay the eggs, then they are neutral. They are not male, not female yet. And the temperature in the third, fourth week will determine if there are more males or more females coming out of the nests. And the temperature, the hotter, more female, the cooler, more males. And because of the always blowing wind and the white sand, we think we produce, or we have done a study about that also, more males. And that is very good nowadays with the climate change and the global warming, because in the whole world, the number of males is going down. And we need them. For the locals and tourists of Aruba who are lucky enough to witness any sea turtle ashore, be cautious before getting too excited or whipping out your phones to take photos or videos. Of course, a lot of people get very excited, including us, when the hatchlings start to hatch. And a lot of people stand on this side. And it's important that if you're standing close to the ocean, the water doesn't touch your feet. Why? Because the babies are small. So once they crawl to, through the sand, they're going to get into the ocean, and sometimes the waves push them back. And then we have a risk of stepping on them. This is something that is not we, we often don't have time to tell people because the hatchlings hatch very fast, but it is a risk to get stepped on. And then obviously no flashlights. A good nest will have 60 to 70 hatchlings. Only one in 1,000 of the baby sea turtles will make it in the wild due to the fact that they have natural predators. So we must do all we can to protect each and every one of them. Call the Tortuga Foundation hotline if you see any sea turtles on shore. Pa Telenoticia, Ami ta Yentl Liu. Danki, Yentl. Un detaye interesante di turtuganan drikil ku Yentl kier a kompartí ku televidentenan di Telenotisia ta ku semper e drikil femenino ta skohe e mesun beach kaminda el a nase pa hasi su neishi. Esei ke men ku e neishinan ku ta wak aktualmente na Eagle Beach, si akaso algun nase di sekso femenino i logra bira adolesente, nan lo skohe no solamente Aruba pa hasi nan neishinan, sino lo skohe e beach spesífiko aki pa traha neishinan nobo. Esaki ta e definishon di un bishitante ku lo keda semper fiel na Aruba. Masha danki, Yentl. I kontinuando ku muchu mas informe, durante konferensia di prensa, Stichting Rancho a anunsiá ku nan ta preparando pa e simposium ku ta tumando lugá 20 di aprel próksimo. Christian Arends, di proyekto 200 aña Oranjestad, a komentá ku e simposium aki ta un simposium interaktivo i ta e promé fase pa e selebrashon di 200 aña di Oranjestad. Ademas, a invitá pueblo di Aruba pa wak live i ta parti di e programa di desaroyo pa e selebrashon di 200 aña di Oranjestad 2024. Nos ta preparando pa loke ta e simposium pa dia 20 di aprel. Mi lo ke invitá henter komunidat pa partisipá live riba nos page 200 aña Oranjestad. 9 or mainta, nos ta bai saka e programa awe, ya boso ta na altura di kuantu speakers nan ta bai papia i kiko nan ta bai papia. E plan ta pa trese huntu non-governmental organization i governmental organization, diferente nan instansianan ku ta tuma parti di food security, sustainable development, waste management, ecosystem. Anto, hasi un workshop i trese diferente temanan huntu, kaminda nan lo diskutí riba e tema aki. Trese opinion dilanti pa nan por formulá pa bisa un programa pa nos selebrá 200 aña Oranje. E symposium ta eigenlijk e promé fase, e stap grandi pa bisa pa loke ta e selebrashon di 200 aña Oranjestad. Awor aki nos ta bai uni huntu, reuní huntu na Renaissance, dia 20, kaminda nos tin expert speakers nan papiando di diferente tema, kaminda nan ta expert den dje, trese dilanti e pasado di Oranjestad, e presente i e future development pa loke ta Oranjestad. Despues di presentation di speakers, nos tin workshops i nan kaminda tur invitadonan huntu ku e speakers nan lo reuní huntu. Nos tin sinku diferente grupo di sinku diferente tema. I mas ku klaro, nos ta invitá e públiko pa ta huntu ku nos. forma parti di e selebrashon di e programa, duna bo opinion. E parti di e speakersnan lo ta live riba nos doshen aña Oranjestad hunto ku Stichting Rancho, pero e parti di e workshop no lo bai live. Pero si nos lo anotá tur kos, dokumentá ful e proseso i anunsiá esaki despues riba nos página kaminda ku públiko por sigui huntu ku nos kiko ta awor establesé bo por bisa òf kòmbersá, anto despues kiko ta bira fase twee i asina nos lo krea e programa pa loke ta doshen aña Oranjestad. Por tin un team ku ta trahando ariba e parti aki pa selebrá Oranjestad doshen aña, pero sigur esei ta un logro, un logro di kolaborashon, trabounan boluntario ku mi ta bisa ku hopi hende ta duna nan mes pa e fundashon. I mi ta kere ku esei tambe ta duna un realse tambe pakiko nos ta selebrando diestres aña. Dus esei ta enkele un reflekshon ku ta bai sosodé ku e doshen aña di Oranjestad. No ta solamente pa bisa si bo tin un potrèt doshen aña pasá, pero tenminste nos por kuminsá ku un proseso mirando Reino a selebrá doshen aña di Reino na 2015 i aktualmente ya komo fundashon den e kurason di Oranjestad aki, den Rancho, nos kier Stimulá, stimulá e pensamento pa bai bèk den tempu asina ei pa nos por kana i traha huntu un kanon eigenlijk di tempu ku ta yuda nos pensa unda nos por bai tambe den futuro. I kambiando di tema, tabata den e temporada di pandemia ku artista DJ Carrickson a disidí pa bin bèk na Aruba. Den e promé lunanan bèk na nos lushi isla, su persona no tabata sigur kon pa sigui dilanti Mirando ku su músika durante pandemia no tabata sufisiente pa dependé di dje, n'e momento ei Carrickson a disidí pa lanta un negoshi di media and digital marketing i esaki a bai bon. Aktualmente su persona ta sigui ku su ambishonnan i a logra su di dos proyekto grandi pa loke ta su mesun kompania, ku un konsepto nobo, aki ta trata di e Road Jam Party Bus, ku por sierto a inougurá ayer anochi. Genard Mohamed, mehor konosí komo Carrickson, ta splika mas tokante bus yená di ambiente aki. Esaki ta un party bus unda un four piece band ta bay toca, manera bos por mira e ta fully customized, e ta algo full diferente. E ta un negoshi pa cater e turistanan cu ta bin Aruba y cu semper ta pidi nos ke nos kier conoce Aruba su cultura, nos kier experience the real Aruban culture cu ta nos carnaval. Esey ta nos cultura mas grandi cu nos tin y e ta asina mas bin cu e idea aki pa bin cu e concepto aki unda un banda ta bay toca riba e bus y Pa nos lokal tambe. Lokalnan tambe join nos, e lugarnan ku ta haya falta di karnaval, esaki ta bo oportunidat pa experience e karnaval ku nos stima despues di februari òf mart ora no tin karnaval. Andrew, abo mes ta kòrda, bo mes a bini na mi kas yuda mi, nos ta, bo ta kòrda nos a lanta e dak, pone e dak, pais nos a, Andrew tambe a bin yuda, Tele Aruba ta ta in the place pa yuda mi ku e party bus. Si, el a dura un bon tempu pa nos por hinka tur kos den otro i ya, thank God awoki si nos a keda kla kuné. Ta e ta e ta e ta e ta great e ta great ma traha hopi duru hopi duru echt wak pa un guy ku no sa yun mi no sa traha ku yun tools echt yun tools e koke pa mi ta hopi great pasobra ta hopi tools ku mi a siña traha kuné zaagmachine grinder ta hopi bia mi a bai hardware store kumpra nut bolt tur e kone pa mi por hinka esaki den otro dus e feeling ta hopi great ku mi por a mi mi mes por a forma parti di esaki den e proseso di kòrta e dak customize e. Etc. Danki na e pueblo di Aruba ku semper a support mi all the way. Semper Aruba a support mi y ya, nos ta bai wak kon e party ki party bus ki ta bai, e ta bai ta bon, mi ta wak e kaba. Un banda di kuater ta bai toka y e bedoeling ta ku mi ta koi tur integrantenan di diferente bandanan di Aruba y mi ta hinka nan hunto. Dus awoki mes nos tin Harvey di Youth Extreme riba e bass, nos tin Irvin, drummer di Ataniro riba drum, nos tin Casper trae mic, nos tin Daddy Bes tambe trae mic. Dus si, esei ta e konsepto, pa nos ya, pa nos sigui ku nos kultura no, bo sa, pa nos konservá nos kultura ku ta karnaval. Nos ta pasa pa e segmento di Mente Positivo ku Belkis Moreau. Bunitesa ta tur rònt di nos. Kon nos por hasi pa haya un tiki di e bunitesa aki i us'é den nos bida? Belkis tin e mihor konsehonan pa hasi esaki un realidat. Adelante Belkis. Felis anochi televidentenan. Awe atrobe ku un segmento di Mente Positivo. Mi ta bai kuminsá di biaha. E frase pa awe ta, Habri bo wowonan pa e bunita ku ta eksistí den tur kos i tur kaminda, inkluso paden di bo kurason. Abo tin ku pensa pa bo habri bo wowonan. Habri nan, pasobra nos tin ku train nos wowonan pa asina ei tambe nos bisa i sinti tin bunitesa tur kaminda. Si abo tuma e desishon ei, abo ta bai kuminsá wak e kosnan bon den bida. No solamente esei, bo mester bai hasi pa sinti paden di bo kurason e lokual ku ta e bunitesa. Tuma e desishon pa bo graba Locual cu ta bunita den bo curason. I nos ta bolbe un djis ku e sekshon internashonal. Kandela grandi den un hospital na China a laga por lo ménos bintinuebe hende morto. E Weganan Interinsular 2023 ta kla pa ranka sali. Nos ta bèk mesora. Realisá bo kas ku un hipoteka di Aruba Bank. Kumpra, konstruí òf refinansiá. Ku un hipoteka na Aruba Bank, bo ta disfrutá di benefisionan manera, kumpra awor i kuminsá paga aki seis luna, interes na midí, finansiamentu te ku 30 aña, guia di eksperto den hipoteka. Kliente aprobá ta partisipá pa gana 15,000 florin. Biba un eksperiensia superior ku Aruba Bank. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. A yega, ma bispa e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya, mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi pincha kabes. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Dia 21 y 22 di april 2023, Aruba lo ta sede di Weganan Interinsular caminda cu lo competi den futbol y volleyball. Apertura ta tuma lugar dia 21 di april for di 5 or pa 8 or na Parke Curason Yaburibari, Cruyff Court. Camila Dammers di Ibisa ta elabora mas riba e weganan interinsular djabièrnè awo. Weps atardi e delegacionnan di Boneiru ku Kòrsou ta yegando pa asina djabièrnè ya e promé weganan ta kuminsá. Djabièrnè atardi na Buribari lo tin e apertura algo bunita ku show di akrobasia, tambe ta bai tin un wega inaugural di futbòl. Dus e ta nice pa tur hende bin. specialmente pa e apertura y tambe pa e wega di futbol pa asina apoya e team. Y djasabra eigenlijk parti mainta ta sigui e parti clasificatorio y mas o menos mi ta kere fe mi cabes djes or y mei, djes unor, ya ta cuminsa hunga e semifinalnan. Dus mi ta kere riba nos Facebook por keda pendiente di e schedulenan, riba e flyer, riba e promo, tur caminda cu por wak e QR code. Esey ta loke nos ta bay purba update mas hopi cu ta posibel. E schemanan ta ey riba caba, e programa ta Finalisá kaba nos lo pone ei riba tambe i tambe una bes nos tin resultado nos lo update e ora tur hende ku wak e QR code scanne por tin akseso na informashon aki. Wèl nos tin dos deporte na Aruba, den deporte di volleyball jongens nos tin Colegio Sagrado Corazon ku a klasifiká na promé lugá i Maria School di dos lugá i na den aktividat di futbòl meisjes nos tin Colegio Arubano na promé lugá i Colegio Nigel Matthew na di dos lugá. Des dor ku Aruba ta e pais host A Nos por tin dos team di kada deporte i asina ta bay bin un team di Boneiru, un team di Kòrsou. E weganan di futbòl lo wòrdu hungá na Yaburibari, e Johan Cruijffveld ku a wòrdu inougurá resientemente, i tambe e wega di vòlibòl lo ta e ora na Frans Figaroa. En kolaborashon ku e federashonnan di dammen, di schaken, di atletiek. Dus nos haña hopi bon medewerking di ku e federashonnan. I awor tambe mi por bisa ku den vakansi mes tabatin ainda trainingnan di vòli, trainingnan di futbòl. Dus bo ta wak E maestronan ta entusiasma, e muchanan ta on, e mayornan ta trese e muchanan, dus mi ta kere e ta bira un fin di siman nice i mi ta kere manera nan ta bisa ora bo bai hunga competencia semper esunnan cu ta na cas tin ventaha, dus mi ta bisa pa Aruba sali na grandi tambe apoya e teamnan pa asina nos haci un poco bochincha den facilidadnan. Djasabra nos tin un clausura cu ta priva pa nan na hotel, dus solamente pa e participantenan. I djadomingo ya kaba nan ta saliendo pa nan pais bek. Mi ta kere e ta un trabou hopi grandi ku a bai, hopi esfuerso a bai den esaki tambe. Dus mi ta bisa pueblo di Aruba sali den gran forma pa asina apoyá e muchanan ku tin basta tempu ta prepará pa e weganan. Women Empowering Women Aruba ta organisando un fundraising ku lo ta un 5K Fun Walk and Run, Walk the Talk, ku lo ta tumando lugar djadomingo aprel 23, 2023. WOW Aruba ta un organisashon di hende muhé ku enfoke riba kresementu di kada un miembro den nan bida profeshonal i komo tambe personal. Un di WOW Aruba su pilarnan prinsipal ta pa duna bèk na komunidat i instansianan karikativo. E meta di Walk the Talk ta pa kada partisipante kana pa e motibu ku nan ta deseá, sea ta kana pa bo mes, kana pa un famia, kana pa salud òf kana pa sostené un organisashon. Pa kada partisipante kana pa lokual nan kier para p'e. Ku e fundraising aki WOW tin e honor di rekoudá fondo pa Fundashon Guiami i Sentro Famia di Kriansa Aruba. Rocio Burgos, presidente di WOW Aruba, ta elaborá mas riba e Walk and Run aki. Djadumingu awor, dia 23 di aprel, nos ta bai tin nos promé fundraising event. E ta esaki ta un 5K Fun Walk and Run. Nos a bin ku e tema di Walk the Talk, unda ku kada persona por elegí pa kore òf kana na pa un kousa òf un ser kerí ku ta ku ta close to their heart. Dus pa nos ta importante pa e ta un evento ku tin un ophetivo i ku fondonan ku ta bai ku nos ta bai rekaudá di e evento aki nos lo hasi un bunita donashon na Fundashon Guiami i Sentro pa Famia di Kriansa Arubano. Dus tur dos ta organisashonnan ku ta hopi pegá ku ta traha huntu ku otro pa e bienestar di nos muchanan. E ruta lo ta kuminsando na Eagle Beach Boardwalk, nos ta bai te Embassy Suites i bin bèk Eagle Beach Boardwalk. Esaki ta hustamente sinku kilometer. Nos lo start seis ora i mei ku registrashon i tambe lo tin maginá pa bisa un evento unda ku bo por hasi un tiki stretching, un tiki breathwork promé ku bo kuminsá kana òf kore. Nos lo tin e evento mes ku ta ku ta e 5K i despues di esaki tambe ta bai tin un parti unda ku bo por stretch un tiki, bo por relahá bo mes i despues bai kas disfrutá di bo djadumingu. Unda ku nos ta invitá pueblo di Aruba, komunidat di Aruba pa yuda nos hasi un bunita donashon na Fundashon Guiami i Sentro pa Kriansa di di Famia Arubano. Nan por kontakt nos via nos social media pa registrá tambe nos tin e link di e di e formulario aki riba nos social media por bai riba nos Facebook òf riba nos Instagram lo search wow Aruba i lo haya nos pa kualkier pregunta ku tin adishonal por semper kontakt nos na shete kuatro kuatro, diesocho binti ocho. Den kuadro di Dia di Rei, Downtown Reinventá un biaha mas ta trese un otro magno evento riba 27 di aprel binidero. Downtown Goes Orange, na 2022 bou inisiativa di propetarionan den área di Weststraat, konhuntamente ku Impact Hub Aruba, a uni forsa pa asina stratégikamente traha den un manera kolektivo pa e revitalisashon di área komersial den Weststraat. General Manager di Impact Hub, Marianne Falconi Rasmey i Ivan Diaz ta elaborá mas riba e evento aki ku lo ta tumando lugar den Weststraat pa Dia di Rei. Un siman prome ku Dia di Rei nos ta awe akinan presente den area di Weststraat un biaha mas konhuntamente ku partnersnan di area komersial di Weststraat unda ku nos ta lansando pa di dos biaha un otro evento, magno evento pa asina ku e proposito di yuda revitalisá downtown Oranjestad. Dia 27 di aprel nos ta bai tin e siguiente evento ku ta Downtown Goes Orange, un evento di un taya un tiki mas chikito kompará ku Downtown Food and Art Festival. E proposito di e evento aki ta ku e ta e promé di serenan di evento ku nos ke hasi kada periodo regularmente, si por tur luna, pa asina nos tin sustenibilidat den e área di di Weststraat. E evento aki ta bai ta primintí un bia mas i ta bai ta ta grandi, e nos ta bai tin diferente kioskonan di artesania ku benta di produkto, benta di kuminda, nos tin diferente pop-up restaurants tambe ku ta bai ta presente pa asina aportando tambe pa un ambiente hopi great riba Dia di Rei. E dia ei tabata un dia hopi leuk. Nos ta bai tin diferente actonan musical. Nos ta bai tin DJ Caleto riba stage. Nos ta bai tin un banda tambe cu ta yama Acustica. Nos ta bai tin un surprise cu mi no por menciona ainda, pero ta bai tin debut di un artista cu ta willing pa bin anto gewoon añadi na e na e experiencia. Anto asina cu diferente touches di diferente hende bin hunto anto pa nos haci un dia di rey hopi hopi leuk na kinan banda e waf manera boso por wak. E ta un lugar hopi bunita anto mi ta haci un invitacion na tur hende bin entrada ta gratis fi shete or di anochi cuminsando nos ta bay cuminsa cu entretenimiento ta bay tin diferente artistanan y food trucks along the pier pan bisa anto nos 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 celebra e dia di rey. I den nos segmento internashonal, kandela na un hospital na Beijing a laga por lo ménos 29 persona morto i vários herido. Ademas, China ta reakshoná i duna su opinion despues di e supuesto bishita di presidente di Guatemala na Taiwan. I segun New York Times, Merka ignorá denunsianan pa eksplotashon di labor di muchanan ku ta emigrá. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. The charred aftermath of one of the deadliest blazes in Beijing in recent years. Dozens of people have died after a fire erupted at the Changfeng Hospital. According to state media, the fire broke out at around 1 p.m. on Tuesday and was extinguished about half an hour later. 71 patients were evacuated. At a press event on Wednesday, a Beijing official said the fire was caused by sparks generated during construction work, which ignited combustible paint on site. In this amateur video, one person is seen exiting the hospital through a window using a bedsheet. The person climbs down and lands on a roof like structure and then scrambles across the rooftop to the next building. Later on in the clip, others are seen attempting to escape, balancing on air conditioning units outside, waiting to be rescued. CNN does not know whether they made it to safety. En respuesta a la supuesta visita que podría realizar a la región china de Taiwán el presidente de Guatemala, Alejandro Giammattei, el portavoz del Ministerio de Relaciones Exteriores de China, Wang Wenbin, dijo que el hecho de que China haya establecido relaciones diplomáticas con 182 países demuestra que la adhesión al principio de una sola China es una gran rectitud internacional, la dirección de los corazones del pueblo y una tendencia significativamente extendida. Los intentos de las autoridades del Partido Progresista Democrático de Taiwán de ampliar el espacio internacional se han quedado sin camino y no son más que un truco para engañarse a sí mismos y a los demás. El portavoz también eh, mencionó que el principio de una sola China es una norma aceptada en las relaciones internacionales y un consenso universal en la comunidad internacional. Cualquier movimiento que ignore la tendencia mundial y la rectitud internacional eh, y se adhiera obstinadamente a una posición equivocada está condenado al fracaso. Continúa la gira del presidente Gustavo Petro, quien llega durante esta jornada a la Organización de Estados Americanos, donde estará siendo recibido por los diferentes dignatarios en este foro, en un evento extraordinario durante el cual tiene la oportunidad de dirigirse al pleno de esta organización. Sin embargo, la cita que tiene este jueves a las 2 de la tarde en la Casa Blanca con el presidente Joe Biden es la que llama la atención, en especial porque se espera que toquen temas fundamentales de la agenda binacional. Sabemos que el tema del cambio climático, uno que ya tocó durante la Organización de las Naciones Unidas, dirigiéndose en la plenaria de los pueblos indígenas, será parte de este diálogo, así como el trabajo que se está haciendo para combatir el narcotráfico y la agenda que tiene la administración Petro en ese frente. Otro de los temas fundamentales será el de la paz, ha asegurado el mandatario de Colombia, quien ha dicho que la paz no es solo para Colombia, sino para la región, y ha lanzado una nueva iniciativa, que hayan menos sanciones y más democracia. Esto es importante en vísperas de la reunión que se dará en Colombia este 25 de abril para tocar el tema de Venezuela. Mientras tanto, se reunirá después de esta reunión con líderes de los comités de relaciones internacionales en el Congreso estadounidense. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde Washington para Telearuba. La Casa Blanca habría ignorado o pasado por alto las denuncias sobre un número creciente de menores migrantes explotados laboralmente en Estados Unidos. Así reportó el diario The New York Times, revelando que frente a refugios sobrecargados, la administración se apresuró a liberar los niños con poco apoyo a patrocinadores que les asignaron trabajos agotadores y peligrosos en construcciones, hoteles y mataderos. Según el New York Times, el Departamento de Salud y Servicios Humanos habría perdido contacto con decenas de miles de niños después de colocarlos con patrocinadores. Varias agencias, incluido el Departamento del Trabajo, se han culpado recíprocamente por estas fallas, mientras la Casa Blanca dijo que las denuncias no se marcaron como urgentes y no dejaban claro el alcance del problema. Es inaceptable que estas empresas utilicen mano de obra infantil. Esta administración se movió rápidamente para tomar medidas enérgicas contra los infractores y examinar más enérgicamente a los patrocinadores de menores no acompañados, y lanzó un nuevo grupo de trabajo para aumentar la cooperación y compartir mejor la información. También hacemos un llamado al Congreso para que proporcione los recursos que esta administración ha solicitado durante mucho tiempo para ayudarnos a tomar medidas enérgicas contra las empresas que explotan a los niños como mano de obra. En el Congreso, legisladores de ambos partidos cuestionaron al gobierno Biden sobre estas explotaciones de menores y los errores en asignar patrocinadores en dos audiencias distintas. Los funcionarios admitieron que no pudieron hacer un mejor trabajo por falta de recursos, de personal calificado o de una cadena de mando clara. La Casa Blanca se negó a comentar por qué la administración no reaccionó previamente a las repetidas señales de que los niños migrantes eran explotados. Este aumento de menores no acompañados se produjo después de que la administración Biden asegurara a los padres en América Latina que los niños no acompañados no serían devueltos a su país de origen si se presentaban en la frontera sur. Y en los últimos 2 años, más de 250.000 niños migrantes han venido solo a Estados Unidos. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Pasa un feliz anochi y te despues.